Musica Ben a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo arrivati su Minecraft PT signori Un horror map di Minecraft Ovviamente PT, come detto Ok, ho scaricato addirittura le versioni vallan giapponese Mazzata, per essere proprio più figo, regà Ok, questi cosi sono quelli che praticamente io non dovrei uccidere Però addirittura Minchia, io ce l'ho messo a cacazzo Se Regà, siamo pronti? Io in giro non ho mai No, sì, pure la musichetta no, regà No, pure la musichetta no, per favore Che cos'è qua? Ok, l'ho scaricato addirittura in giapponese, regà Che cosa è qua? Ok Qui da quello che ho visto nella demo Mortacci tua No, regà, mi giuro Vabbè, andiamo qua Andiamo, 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 andiamo Ok Mi ricordo che la demo comunque Tutto uguale, piano piano Cambiava durante No, no, regà No, no, regà Dovete fare Ma chi te sei ancora, oh? Andiamo, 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 andiamo Se ne vai No, regà, andiamo, se ne per favore Non mi fate ste cose No, regà, mi giuro Via, via, via No, regà Oddio Io faresti giochi e mi cago sotto Però se è Minecraft Mi cago sotto a prescindere, regà No, regà E qua è sempre più cattivo No, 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 no Stiamo a scherzare Apriti Apriti, no? Pur se sei in giapponese Apriti, no? 9-1-1 Ma che... Che... No, regà Vi giuro Sto rimanendo un attimo perplesso Ok, cominciamo a cambiare l'atmosfera E non mi piace sta situazione, regà Ah! Ma tutti si incontri Oddio, regà Mi sono cagato troppo sotto No, vabbè Mi sta a trollare, regà, sto gioco Qui si è aperta la porta Perché mo' ci sta lo zombie? Vabbè, sappiamo Senti che cazzoncina Se volete qua non si apre? No, non si apre nulla No, regà Come me sono cagato sotto Fermatevi tutti Ma che siamo fatti? Andiamo qua No, no Fermi, fermi, fermi No, regà È diventato buio No, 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 regà No, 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 no No, regà Sentite l'atmosfera qua No, no, regà Vi giuro, no Oh C'ho i brividi Regà, c'ho i brividi E mo' No, no, dai No, regà Apriti Non si apre qua No, regà Non c'ho voglia di andare Levati, eh Ti ammazzo Dio santo Bah, me lo fotto Questi? Ah, ok Basta È esploso così? Oh mio Dio, ragazzi Ma che siamo scemi? Cosa volete ancora? Eh! Tua sorella Quella zoccola Ah, questo deve Eh? No, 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 no No, no No, no, no Non ci vedo nulla No, regà Non ci vedo nulla Cosa? Sento muoversi No, regà Cosa posso fare? Regà, sento un rumore Stranissimo Dai, dai Non mi fa far nulla Che cazzo mi stai dicendo? Eh! E quindi? E quindi? C'ho una torcia Che me la sbatto Un faccio la torcia No, regà Perché mi fanno Stapore che le torce Ma Oh, te morisse il cane Capito? Bastardo No, no, no Stavo a scherzare Stavo a scherzare Via, via, via Basta Mi rubo Prefesso Senti la musichetta Però, regà Radio giapponese Oh, yeah Allò? Allò? Pronto? Pronto? Tua madre Tua madre Tua madre Fa proprio i capperi Voi c'era lo zombie Là lo scheletro Oh, cazzo, regà Oh, cavolo Poi, non lo so Scaricare un giapponese Fa più figo, regà Ok, fino a qua ci siamo Che cosa sarebbe Quello? Ah, qua è chiuso Va bene Cosa sarebbe O a me sto stereo ha rotto i coglioni Vabbè Andiamo a se ne qua Ci dovrebbe essere niente di particolare Mio Dio, regà Ma che è sta cosa? Cosa? Cosa volete? Se c'è Regà, mi giuro che c'ho i brividi Iiiiiiii Via, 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 via Chi ti si incula? Oh, mio Dio, regà Oggi lo c'ho i brividi C'ho i brividi, regà Oh, giuro Scappa, scappa, scappa Scappa, regà Oddio, c'ho i brividi, ragazzi C'è vero Che cosa devo fare adesso? Ok, lì dondola tutto Qua c'è sempre lui? No Salve Più di moanza Samai Ma guarda qua Che cazzo è? Ma guarda Io quello me lo fotto Chi ti si incula? Ma vai a cagare, vai Andiamo qua Andiamocene qua Sì Buonasera Sì, cosa? Cosa? Ma che diavolo sta succedendo, regà? Andiamocene qua Perché c'ho tipo una maschera? Oh, va più veloce Qua Sta ubriaco La droga La droga fa male Io lo sapevo No, no, regà Mi metto vomita Oddio, mi sono perso Che cos'è qua? No, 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 regà Ma sto sentendo Che cazzo è qui? È tipo se sto tornando dietro È rosso Perché è rosso? No, regà No, il bagno non lo guardo più Mi sto cagando sotto Sì, ciao Ancora Oh mio Dio Basta Cos'è sto livello? Che cos'è qua sto gioco? Regà Ma io pure lo vado a scaricare Tutto buio Tutto Cosa? Siamo tornati normali, mo Oh mio Dio Niente Quello sempre niente Regà Ma voi ci credete che io mi sto cagando Veramente sotto? Non posso neanche correre Vaffanculo Non posso correre, regà Ah, siamo tornati nuovamente Madonna mia Non c'è sto cammino a mazza Salve Quello? Niente E andiamo qua Piano piano Questa ce l'acchiappiamo Non mi fa correre Porca miseria Ma che cos'è sto livello? Tua madre? Ehi Stavo scherzando Mi sorella Mi sorella Non sto scherzando Non ce l'ho con tua madre Tu madre è una bellissima donna Ah Chi è? Oh mio Dio Regà Senti pure la musichetta Ma che cosa è? 204863 204863 Regà Che cos'è? 204863 Sì Buonasera Mo? E mo che mi invento? E Pasquale è primavera io? 204863 Dove lo metto? Nel culo Per come sta la torcia lì? Ah ridammela Mi sono rubato E quindi? Cosa devo fare? Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Stai Che Non c'ho neanche più Che cazzo sta succedendo qua? Cosa sta succedendo? Di nuovo una torcia No regà Io sto diventa scemo Sento passi Scritto è giapponesi Era 204863 Se mi ricordo bene Qualcuno ha aperto la porta Regà Non mi fido per un cazzo Non mi fido per un ceppo Ma che cazzo stai a dire? No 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 Ritata ma la luce Ritata ma la luce Ok Ah è tornato il bimbo Ciao tesoro Questo è mio Me l'ho fatto Non c'ho più la torcia Regà Ma non ho tolto la torcia Ah gli è scritto in giapponesi di nuovo Sì Sì Young No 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 Questa è chiusa Meglio Sorry Salve Lei mi è fotto Che dico la tua madre Fai i vacconi Levati Mena gli picchi Che io ho rubato un vestito No l'ho buttato Ridammelo Ne voglio un vestito Regà io ho i brividi Vi giuro Pensa se io gioco a gioco Con quello originale Vitti proprio Regà guardate Non lo so se si vede Ma che sei scemo Le musichette Le cose Magari io non ne voglio E' finito? E' finito? Silentilla Meno male Pt Oh Mi sa che è finito Sì ma non mi fa neanche muovere Ancora Che mi vuole disucciare E levati Vattene Cosa vuoi qua? Che ti si incula Me ne vado io Apriti Guardalo quanto Sei brutto poi Mio dio ragazzi 204863 100% Ok Questo che cos'è? Mamma mia ragazzi Ma che siamo matti E' finito Si vede E' finito ragazzi Ragazzi io volevo portare Qualcosina di diverso Non l'ho mai fatto Neanche io Intanto C'ho ovviamente Che mi sei impossessata La maschera Vabbè Non lo so Che è successo Comunque ragazzi Che dire Io spero che questo appuntamento Un po' Così particolare Su Minecraft Vi sia piaciuto Mi sono cagato sotto Ragazzi Io con questi giochi Così con l'ansia Mi sento veramente male Ragazzi Quindi Boh non lo so Poi ragazzi Vi voglio dire comunque Che ho avuto dei problemini Con Sky Conqueror Infatti vi ho portato Questa apposta Perché devo ricominciare A buttare a capo Che mi si è buggato il mondo Quindi devo ricominciare a buttare a capo Ragazzi Mi riporterò al punto Dove ero prima Niente ragazzi Io spero che vi sia piaciuto Mi raccomando Comentate Condividete Passate la faccia Instagram e Facebook Al prossimo appuntamento Di vostro giocherino Sì l'abbiamo finito Bene ragazzi Ah Dimenticato Se avete anche altre mappe O cose da consigliarmi Così particolari Scrivetevi nei commenti Ciao ragazzi Scrivetevi nei commenti